Kua whakaaengia e Te Rūnanga o te Kāwanatanga ētahi ritenga anō hei kaupare i ngā kino o te mate Covid-19 ki te hauora me te ōhanga o tō tātou whenua. I tēnei wā, koni atu i te 130 ngā whakamātautau coronavirus kua oti, ā, e 11 tonu ngā kēhi e āta tirohia ana. Kei te Whare Pāremata te Minita Tuarua mō ngā Take Hauora me ngā Take Tāpoi a Peeni Hēnare e whanga mai ana ki a tātou. Nō reira, e te Minita, tēnā koe. Ā, otirā taku pātai tuatahi ki a koe, he aha ngā pārongo hou kua rangona e koe i te rangi nei mō te mate urutā nei, arā, te coronavirus? Hoi nō, kei te aro tonu mātou me ngā āpiha o te Tari Hauora ki tēnei take. Āe, kua pā mai wētahi atu kōrero kei te aro tōtika atu ki wētahi tāngata hou, engari kare anō kia whakaae mehemea ka pā tēnei mate ki a rātou. Engari ko te kōrero nui i tēnei wā kia mataara ai tātou, kia kaua e pā tēnei momo mate ki a tātou. Nō reira, āe, hoina te mahi nunui kei mua i a tātou, ā, kia aro tōtika i te āhuatanga o ngā tāngata ka hau mai ki te motu nei. E te Minita, kua puta te kōrero i ētahi mātanga hauora Māori, ki te hora mārika te mate urutā nei, ko ō tāua hapori Māori tonu ka hinga tuatahi. He aha tāu whakahoki ki tērā whakapae? I kite atu tātou katoa i tēnei tūāhuatanga i te taenga mai o te Spanish Flu i tērā rautau, ko tōku tupuna a Hera Subritzky te mea tuatahi o Te Tai Tokerau i mate. Nō reira, me āta whakaarohia ai tātou i te āhuatanga o ngā tikanga i te mea i tētahi hui mate ahau i nanahi rā, e hoa, Tini o tātou ka tae mai me te maremare, me ngā māuiuitanga, me te pōuritanga, ā, nō reira, hoina tētahi o ngā tino kaupapa kei mua i a tāua te Māori, me pēhea nei tātou hei whakarite mō tēnei tūāhuatanga. Atu i tēnā, e hoa, kua roa rawa mātou e, e, e mea, whakapā atu ki ngā ratonga Māori nei me pēhea tātou ki roto i tēnei tūāhuatanga. Nō reira, Koinā ko ngā mahi nui kei mua i a tātou. Ka pai tērā kōrero āu, ā, me taku tāpiri pea, kia pēnei pea te, te rere o te pātai, he nui rānei te whakapau kaha a te kāwanatanga ki te āwhina ki te hāpoi, hāpai i ngā hapori Māori, i ngā hapori hoki e noho tuakoka ana, e tino pōharahara ana, ka mutu e mōrearea ana te noho ki tēnei mate urutā? Āe, tika tēnā me, āe ko te aronga ki a tāua te Māori, ā, ki ngā mea hāpori pōhara kua kōrero mai nā e koe. Nō reira, e hoa, ko te kōrero nui hei whakamataara i a tātou, me āta tiaki tātou i a tātou anō. He mea horoi ringa wēnā mea katoa, e mōhio ana tātou katoa i tēnei tū āhuatanga. Engari ko te mea nui, kia haukoti te tēnei mate i te i te wāhi uru mai, ā, kaua ki roto i ngā kāinga, nō reira ko te aronga nui, ā, nā, ki, ki te urunga mai o tēnei mate ki tēnei whenua. Hoi nō, ko tāku e mea atu ana ki te iwi, he, me mataara tātou, me āta kōrero tonu tātou i tēnei take. Tēnā koe. Ka āki koe kia noho mātāmua ērā hapori e kōrero nei tāua, ō tāua hapori Māori, kia noho mātāmua ki ngā whakaaro a te kāwanatanga? Āe, koina. Koina e mōhio ana tātou ki tēnā āhuatanga. Mehemea ka pā mai tētahi mate pēnei nā, āe, ka pā kino nei ki a tāua, ki ngā wāhi pōhara, nō reira, āe, ko rātou katoa kei te tihi o ngā whakaaro. Ka pai. Ā, nō te rā nei, tūtaki ai te Minita Whakawhanake i ngā Take Ōhanga a Minita Phil Twyford ki ngā kaimahi o te rāngai ngahere i Tūranganui-ā-Kiwa ki te matapaki i te 4 miriona tāra kua tāpirihia e te kāwanatanga hei whakawhanake i ngā pakihi ā-rohe. Hoi anō e te Minita, ka pēhea koe? Ka toro koe ki ngā pakihi Māori o te rāngai tāpoi o Aotearoa? Āe, kua noho mātou te kāwanatanga me tētahi rōpū hei arataki i te kaupapa nei mō te hunga tāpoi o Aotearoa, ko reira wētahi Māori e kōrero ana mō ngā take e pā ana ki a rātou. I tērā atu wiki i whakaritea nei e mātou i te 11 miriona tāra mō tēnei kaupapa e aro pū atu ana ki ngā take tāpoi, ki taku whakapae, kotahi miriona. o aua rahi pūtea ka riro atu ki ngā rohe pērā i Te Tai Rāwhiti, i Te Tai Tokerau me ngā rohe waho atu i ngā tāone nui. Koina te mea, te wāhanga tuatahi o te mahere kei mua i a tātou, engari e mea nei te Minita mō ngā take pūtea, e hoa, e tiro pū atu ana tātou katoa ki te ki ngā, ki ngā āhuatanga e pā ana ki te ōhanga, nā, i mehemea ka tae mai tēnei mate ki a tātou. E te Minita, e mihi kau ana ki a koe, mōu i whakawātea i a koe ki te kōrero ki a tātou i te rā nei. Tēnā koe.